Tod peb hnub no nej tsis pom kuv los qhia lus Suav rau peb kawm los vim tias kuv qhov ncauj tawm ces mob mob kuv qhov ncauj heev na yom, thiab tseem tawm rau tus nplaig tib si thiab ces hais lus tsis tau no yom, hais lus tsis tshua tau zoo vim tias peb hais lus tau zoo li npuav npuav nplaig ces hais lus kuv los qhia rau nej kuv ntshai tsam ib ntsis kuv hais tau tsis zoo ces nej hais mus xyaum ntxiv thiab ces haj yam yuav tsis meej thiab ces lawv yuav tsis nkag siab nej ces kuv thiaj tsis los qhia rau nej lawm. Thiab nej cov nej nug tias es yog li ntawd kuv tso clip video thaum twg, kuv tso hnub vas cas thiab hnub vas phuv thiab hnub vas xuv, txhua txhua hnub thaum sawv ntxov 6 moos na. Yog tias kuv tso kuv cov sij hawm yog cov no tab sis mas kuv hnov tau tias ib vas thiv no los kuv twb tsis tau tso ib daim li lawm yom, twb yog vim li kuv hais ntawd ces kuv thiaj tsis tau tso los. Txij no mus ces kuv rov qab xis neej lawm ces kuv yuav rov qab los qhia rau peb li cov sij hawm no yom. Nej xav pom ces nej nyem kom tiv tam thiab nej pab nyem lub tswb thaum kuv tso kiag kuv daim clip video xwb ces nws yuav ceeb tawm kiag tuaj mus ntawm nej ces nej yuav pom na yom, nej yuav tuaj, nej yuav los mus saib tau na. Nej yuav los mus saib tau ces nyem tiv tam ces kuv tso thaum twg los nej yeej pom thaum ntawd. Tab sis mas ntawm kuv tus fev fanpage no ces kuv pheej ua lag luam mus nrog ces kuv pheej tso kuv cov xim khab thiab thaum kuv los laij xov tham txog xim khab thiab. Leej twg nej cov ib txhia noog tuaj tias koj puas tau qhia yam no, koj puas tau qhia yam no, qhia txog kev ua lag luam kev yuav khoom tom loos las khas kuv twb qhia ib daim mus puag hauv qab lawm tab sis mas yog tias nej nrhiav tsis pom no ces nej mus nrhiav tau ntawm kuv tus YouTube hu ua Zeb Yaj no yom. Kuv tus YouTube kuv kuj muab tso rau tod thiab tom YouTube ces nej yuav nrhiav yooj yim na. Nej sau kiag kuv npe tias Zeb Yaj no xwb ces nej khoob kiag mus hauv ces nws yuav yooj yim ho. Tom fanpage no ces kuv tso cov xim khab kev muag khoom tej ntau ntau thiab ces nej tshawb mus ib nyuag hauv qab me ntsis kuj pom thiab yom. Nyob ntawm nej xav duaj saib rau qhov twg no no los nej kuj mus saib tau rau qhov ntawd na. Peb rau rau siab kawm mus ua ke peb thiaj yuav txawj mus ua ke na yom. Thiab kuv pheej los qhia lawm xwb es kuv tsis tau piav tham me ntsis rau nej hais tias yam no kuv pheej los qhia muaj ib co zoo li ntawv Hmoob thiab muaj ib co yog tus ntawv Suav thiab es yog dab tsi na yom. Nej cov tau kawm lawm nej yuav paub lawm tiam sis ib co tsis tau kawm lawv tseem los tshiab tshiab, phwb tham los tsis tau muaj no ces qhov cov thooj li ntawv Hmoob tiam sis muaj ib co uas nws nyob saum taub hau no ces cov ntawd yog Suav hu tias phib yeeb no yom. Phib yeeb no ces yog tus suab ntawv uas tuav lub suab ntawm tus ntawv Suav kom koj hais lus tau meej, koj yuav xav hais lus meej thiab tsis meej ces nyob ntawm qhov no zoo ib yam li uas peb cov lus ntawv Hmoob ntawv Nplog tej yuav tsum tau muab xab lab muab maum coj los sib xyaw na yom. Muab xab lab muab maum coj los sib xyaw ces yog tias koj kawm cov suab ntawv no kom meej ces koj hais lus Suav meej nej no na. Ib co pheej hais lus tsis tshua meej no ces yog vim tias peb tsis tau kawm cov phib yeeb no los ces peb lam qog lawv hais xwb no ces tej zaum peb hnov tsis tshua meej los yog peb hnov lawv hais peb mus qog ces ho ib nyuag txawv zog lawm no ces peb thiaj li zoo li hais tsis tshua meej yom. Ces tus ntawv zoo li no ces yog tus phib yeeb, ho tus no ces yog lawv hais tias haj txwj, yog tus ntawv Suav peb sawv daws paub no na. Sawv daws kom nkag siab mus li no nej thiaj tsis tias ua cas muaj ib co ntawv zoo li no thiab ho muaj ib co ntawv zoo no thiab muaj ntau yam ntawv luaj no na. Ces nej nkag siab li ntawd yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia ob peb lo, kuv tham ntau ntau lawm tab sis kuv yuav los qhia ob peb lo lus txog xa kus nyiaj rau peb na yom. Cov xa kus nyiaj uas peb siv heev heev nyob hauv peb teb chaws Nplog no na yom. Qhia ob peb lo lus no rau peb. Nej ib txhia kuj tuaj hais tuaj hais tias kom qhia ntau me ntsis, ib txhia kuj tuaj hais tuaj, ib txhia kuj hais tuaj hais tias kom qhia li plaub tsib lo xwb nej thiaj kawm tau no yom. Kuv los kuj xav li ntawd thiab, yog tias peb qhia ntau heev lawm ces yus kawm ib ntsis yus yig nkees yus yig tsaug zog lawm yus kawm tsis tau, kawm tom ntsis tsis nco qab tom paus lawm. Tab sis mas yog tias kawm plaub tsib lo li kuv qhia no xwb, yog tias nej mloog kuv qhov clip no ntau tshaj peb zaug rov saud ces nej nco tau txhua lo lawm na. Kuv ntseeg tau li ntawd thiab kuv los yeej kawm tau li ntawd los na yom. Tsuas yog tias ib daim clip no koj mloog txog tsib zaug xwb ces koj yeej qe muag los hais tau, rua muag los hais tau lawm. Ces yog leej twg xav txawj tiag tiag no ces phab nyam ua raws li qhov no xwb ces tau lawm, tsis muaj dab tsi nyuaj. Lus Suav ces zoo ib yam li peb lus Hmoob xwb, hais tawm suab ib yam xwb, koj yeej hais tau meej nej no na. Ces peb los mus kawm kiag lo thib ib hais tias nyiaj Nplog na yom. Yus nyob teb chaws Nplog yuav tsum paub nyiaj Nplog ua ntej yom. Nyiaj Nplog ces hais tias laum ua cib phum no yom, laum ua cib phum no yog nyiaj Nplog, nyiaj kib no yom, nkees kib no na yom. Cib phum no ces yog nyiaj kib no yom, nyiaj kib ntawm teb chaws Nplog na. Yog peb teb chaws Nplog no peb kuj paub ib co nyiaj, peb siv tas li thiab yog nyiaj dab tsi, nyiaj npaj puas yog? Nyiaj npaj hu ua thaij tsub no yog, thaij tsub no yog nyiaj npaj na, nyiaj npaj hu ua thaij tsub. Tshuav ib yam nyiaj peb siv tas li thiab yog nyiaj dollar yom, nyiaj dollar hu ua mem yuav, mem yuav no yom, mem yuav ces yog nyiaj dollar na. Ho tseem tshuav tsi thiab, tseem tshuav nyiaj Suav thiab na yom, tshuav nyiaj Suav nyob peb teb chaws Nplog peb kuj keev siv nyiaj Suav kawg thiab no yom. 人民币 no yom, 人民币 no na. Lo lus Suav tias 人民币 no yog tias peb yog Mev Khab no na yom, peb yog ib tug Mev Khab no mas tej thaum lawv los yuav nyiaj, lawv los yuav khoom nrog peb, lawv tsis muaj nyiaj Nplog ces lawv nyiam hais tias nyiaj Suav los koj puas yuav nyiaj Suav no ces lawv hais 人民币 no yom. 人民币 no rau yus ces yus yuav tsis nkag siab tias lawv hais dab tsi no ces kom nej nkag siab tias thaum twg hnov tias 人民币 no ces yog txhais hais tias nyiaj Suav thiab. Nws kuj muaj lo hais tias yuav no thiab na, yuav no yom, yuav no zoo li peb sawv daws hnov tias nyiaj yuav nyiaj yuav no na yom, tab sis mas lub npe hais kom meej meej tseeb tseeb hais tias yuav no na, yuav no na. Muaj qhov tias khuaj no yom, khuaj no ces zoo nkaus li yog muaj ntsis yog phas xas siv, lo tias yuav no ces yog phas xas thas kas me ntsis. Yog tias lo nej siv los ntawm hnov los ntawm yog neeg hais lawm lub qhov ncauj xwb no ces zoo li nej mus txog tej thaj tsam muaj Suav zoo li Npos Tees tej ntawd ces nej yuav hnov tias lawv hais lus ua xas kus nyiaj Suav ces lawv tias 10 khuaj no yom, 10 khuaj no ces yog 10 yuam na los yog 10 yeej li peb Hmoob hais tias 10 yeej ntawd na yom. Ces nej yuav hnov lo tias khuaj khuaj no ntau dua, lo no ces yog phas xas phut na yom, phas xas uas hais ntawm qhov ncauj ntau dua na yom. Ces nej yuav hnov lo tias khuaj no ntau dua na, nws kuj muaj zoo li ntawd thiab. Lo tias 人民币 no yus kuj hnov tas li thiab tab sis mas 人民币 no mas tej thaum li kuv hais puag ta na yom, lawv txhais rau yus tias nyiaj Suav ne yuav khoom nrog koj, koj puas yuav los yog tias nyiaj Suav ne lais li cas no rau koj ces yus thiaj yuav tau paub yuav tau nkag siab tias o lawv hais txog nyiaj Suav no na yom. Ces tseem tshuav no ntau yam, no ntau qhov xas kus nyiaj nyob ntawm ntau lub teb chaws thiab tiam sis mas kuv pom tau tias cov uas siv ntau tshaj plaws nyob peb teb chaws Nplog peb yuav tsum tau paub ces yog cov no ces kuv los qhia cov no ua ntej na yom, vim tias qhia ntau ntau ces peb yuav tsis nco qab lawm no na. Ces sib ntsib dua, 再见.